This is where and when it begins. A broken wall, a gatepost, and then, beyond, the places where the earth has been cleft, coal sheared and polished, records leaf and shell and ferns. Layers of who we were, traces of why we came and why we left. And though you may never have been here before, you will know the place from what follows. Low stone walls, cairns, the wind's song, sky's sonnets, the vellum clouds, the calligraphic soar of those swallows. Mae'r pentrefi'n croni yn y cymoedd uchel, gan dreiglo lawr y llethrau fel rhewlifoedd, a'i ffyrdd yn ffrydiau'r dadlaeth, yn cario cyfoeth ei mwynau i lawr llwybrau'r afon, nes llwyr ymgolli o'r diwedd yn y môr. Mi ddes I droion i'r uchelfan hon, I rannu yng nghyfrinachau gyda'r rhos, mewn gofid o ryw fath bob amser, bron, yn ceisio'r golau
mond o ofni'r nos. Yn holl helbulon bywyd, dyma'r fan wrandawodd yn ddi-gwyn fy nghwyn ddi-baid. Pryder priodi, pryder torri lan. Y dadlau I gyd yn erbyn neu o blaid. Ond ers I mi gael profydd gariad mwyn, yr hyn rwy'n sylweddoli bellach yw bod cariad yn y cwm, nid ar y twyn. Does dim rhaid dringo mynydd I weld Duw. A deithym heddiw yn yr awyr glir, a'r holl bryderon nawr yn saff dan glo. Heb gysgod cwmwl ar y gorwel hir, a'r gwanwyn yn berffeithrwydd am y tro. Ac os dim ond am unwaith, dyma ddod, a diolch I fodolaeth am gael bod. To the east and north, Cymru lies Sunday still, old wounds bandaged by new roads and roofs. Oh, what can you give me? For Rhif still grunts at the foot of this hill, and even if the sun should break through, there is no pit wheel to shine. We are not belled to the sadness. We are offered nothing beyond imagination and the echoes of a sometime miner's rhymes learned at school. Digiais wrth eich tawydogrwydd, yn troi wyneb cyregog ar fy nghwestiynau, yn aros yn ddi-ymateb ger bron fy nryswch. Gwacter di-daro'r wybren uwch fy mhen, y gwynt di-gysur ar draws y wain, a hoglau anwybodus blodau'r grig, a rhegais eich di-faterwch fel glaslanc dig. Bellach, pan ddo ddatoch, yn dwyn fy nghyfidiau fel ebyrth i'r uchelfannau, a'r anadl yn fyrach, a'r llwybr yn arwach. Dy dawydogrwydd yw'r hyn a geisiwn. Cynghorion tywelwch y tarth ym mrigau'r rhedyn. Dealltwriaeth ddi-eiriau cyffyrddiad y ddeiar. A gwerthfawrogwn, nawr, yr ymatal drud sy'n gwrando poenau dyn a chadw'n fyd.
walk off the wall into a sky cut clear and immense over Cwmbargoed and the Common, above the coal train, above the kestrel hung over the Cwm. The weather wind lifts and carries you over the platform houses' medieval palimpsest, over grey fistfuls of sheep, a skitter of ponies, the abstracts of heather and dumped rubbish, over the growling boy racer who slows and slows and comes down to a crawl to stop beside that Cwmramni view. And then, yes, because the moment also chooses him, looks back and up at you. Hen dyddynod diflanedig, hen gartrefi anghofiedig, gwyntoedd lleb I gwres yr eilwyd, mewn breuddwydion mae dychwelyd. Fe af I garn y bugail a'r gwanwyn yn y tir, a ngobaith megis hebog yn crwydro'r gwyntoedd clir, a Chymru yn ymestyn o'r banau lawr i'r bae.
heb gwmwl ar y gorwel, na chysgod ar y cae. Fe a fi garn y bugail a'r hafddydd yn y tes, a'r merlod ar y mynydd yn gorwedd yn y gwres, a'r hedydd hithau'n dringo i lesnu'r awyr lan, a gofid am ei chywion yng ngheinion nodau chan. Fe a fi garn y bugail a'r hydref ar y bryn, a gwyntoedd oer gogledd yn siglo'r glaswellt cryn, a'r awyr lwyd yn isel, a golau'r dydd ar drai, a'r gorwel yn dynesu, a'r nos yn ymnesau. Fe a fi garn y bugail a'r gaeaf yn y gwynt, a'r barig yn y bore fel henaint ar ei hint. Cilio dyddiau dynion, a'i gollwng nhw dros go, bydd creigiau carn y bugail yn gwarchod enaid bro. The urban sculptors have intervened and rendered bright and new dull nature's predictable browns and greens. The shell of that rust-white car burnished to an antique cream against the ferns. The tyres piled high into a tony crag, or arranged in black cairns on a Richard Long walk. The unmade bed of a mattress, cans and bottles and rags, too far gone for the memory of love.
the urban sculptors have intervened and rendered bright and new dull nature's predictable browns and greens. On Mynydd Fochryw, we stand above the ruins of Dowlais as the slopes are levelled for coal and the tipped black shale glints back at you. The long, slow trains clatter from here to the sea, from the place of derelict furnaces to the Aberthaw promontory. So, Idris Bach, who's to say when they've scraped the last of the crop and those wide scars of flattened hills are grassed into neat tabletops, and kids kick balls and shout and run with their shirt tails flapping out, and the ledgers are loaded with profit and loss. Who's to say the wind and rain will give a toss? Here, you excavate with your eyes. The sheep-shitten heather that hugs itself tight under the westerlies from Ireland. The straight-backed ghost of a Roman road, Diva to Isca, dividing and ruling this land. Now the standing stone that has weathered the seasons of centuries is a sundial for all the deaths the common has staged. Carreg Mynhir, beneath its slant, the morning's rain is a pool of clouds.
Esgyrn dafad ar y mwsog, darnau cerbyd yn y fawnog, corff creadur yn on pydru, pryfig dynion yma'n prydu. Cyrchu'r copa am y gorau, ceisio'r gorwel, ceisio'r golau, canfod creigiau, canfod ysgall, gweld yr hael mewn dyffryn arall. Gwynt yn brathu mwy na'r disgwyl, glaw yn oeri ar dywegil, caed y got yn dyn a chofia, dyma pam y deithos dyma. Does dim byd yno, medda un amdano, efallai ei fod yn iawn. Os taw dim byd yw craig a chors a chwmwl, os taw dim byd yw meillion, maen a mawn. Os taw dim byd yw hebog ac ehedydd, ar wylan uwchben y wain. Os taw dim byd yw brwyn a hesg a blodau, ysgall ar wlân sy'n glynu yn ei draen. Os taw dim byd yw'r rheilffordd drwy'r rhedyn a golau'r pentre liw nos, a'r zigorat glo brig uwchben cwmbargoed a beddi'r cynfyd draw ar lethrau'r rhos. Os taw dim byd yw rhyddfraint y ffurfafen a'r ddeiar ar ei hyd, llonyddwch ac unigedd a thangnefedd. Os dim yw hwnna, rhoi mi ddim byd.
Kevin's pony would not be led that day across our playground at the welfare. He became skittish, spooked, and sensed that under his hooves was little but air, the old workings of the George pit. So that was how they were traced and gated, made safe at the foot of the hill where we played. Under the grass, under our games, the coal roads led nowhere, were worked out. And the voices of miners, all those songs and jokes and banter and pride and deep hurt, did no more than whisper to ponies. "Listen," they said, "these are our names." Anhymig neu amserol, daw y dydd, I orffwys dan yr ywen ar y ffrydd, a chan ehedydd yn yr heilwen glir, a sisial glaswellt yn y gwyntoedd rhydd. Slotwyr, seiadwyr, pechyduriaid, saint, prannu maddeuant mawr y ddeiar maint. Ond môr hardd yw man ei holaf hun, ni chlywir neb yn rhithro am y fraint. Saint Gladys' stone-woven cross bears witness to the stars and their other worlds.
This night, the traffic's lines of light trace her suitors' paths across the tidied valley